Wakati yadjo kantsi, udjo kaya ne hamu ye mwanahe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amruduwaza. Eke mwana hafu, okaya Mwenyezi Mungu harenge ishumbe shahahe. Sha ukaya mwanahe hatso kwa shononde. Ngazo bahi, kapvatsi mdru djo zamba, yo kasi kwa shononde. Yengeye, nariwane ndo, itsidjo djama nuri ino kaya madu wadjazi asika. Okaya zila ndrongo zinu wizo, wizo, wizo. Zirudi ziredjeyi. Ese mana diaspora mwe mwa pvanu, eze ndrongo zinu zibadilihe. Na pvanu mimi shintabishao, siwona zile zidwa za raka. Sasa yekari lala risiuha, yeleza pvira djana. Namnisamihi, parce que ntsina connexion pvanu. Non, ça va, ça va. Siwa, samahani. Halafu, itsongeza ze video ngizo mbili, hata djoko kandraru. Nywanama mnangaliao yapvo. Ina problème ya connexion pvanu ndo pvanu. Ukaze nyumba ngizo zindji zibaya, ye miringi yo indji, itsongeza e réseau ketsu ka ndjema ndjema tsaila. Ba leo c'est la première fois niono problème ya connexion, tsa namna tsa zila. Ça va, ça va, ngikiri waba. Ngedjo ndila. Ndapvo ngedjo ndila. Jamila. Wakati kwa mshashi yaku uneze ndrongo ngizo zindji. Tsidjwandza le tangwa litsanganye, e mabundjilio ya bula ho dingoni hula, ya tsagelea kale bundjilio ngilo hunu. Kwezi watukufu mlo dingoni iho, ngamtsaho ze soma za hatru usoni mwanyu. Ngamtsaho nimtsengelee, mfungele tengwe kwezi, namtsengelee, mkwendelea. Namtsengelee, mfungele tengwe, kwezi watukufu mlo iho. Namtsengelee hu. Ngamdjo para, mengoni mwe madhwamana waho mkontsi wa diaspora ya Farantsa inu. Wakati mwindji, ze manifestations zinu zifanyiwa, rangu Marseille, rangu Lyon, rangu Nice, Genève, Paris, kapvatsi hata Sénégal, La Réunion, ze ntsi zo zontsi pia, zidjuwa zihimi ili ritowe ye esi ya pewu, ye système ya pewu ya tula mantsi djo. Mengoni mwe madhwamana waho mkontsi unu, ngamdjo karibise mwananyasi, Docteur Zile Swalihi, ikao nde raisi wa CCED, yadje yatekeleze baadhwi za makalima hosoni mwanyu kwezi. Zile. Docteur Zile. Je vais pas chanter, je vais pas chanter en swahili, je ne chante pas bien. Voilà. Ici, c'est Paris. Ici, c'est Paris. Ici, c'est Paris. J'arrive de Marseille et j'ai quitté les Marseillais pour une fois pour avoir le plaisir et l'avantage d'être parmi vous et de vous regarder droit dans les yeux et de vous dire, nous allons gagner. Nous allons gagner. Le monstre que nous combattons est en train de trembler. Il est en train de trembler. Lui et sa famille, lui et ses amis, ils sont tous en train de trembler grâce à vous, grâce à ces femmes, grâce à cette jeunesse, grâce à cette jeunesse qui bande ses muscles et qui dit : Azali. Azali. Dégage. Azali. Dégage. Aujourd'hui, Omar nous a lu avec beaucoup d'émotion. Et vraiment, j'ai été saisi d'émotion. Nous a lu la lettre d'Agoa. Imaginez, imaginez ce jeune homme qui a accepté la souffrance, qui a accepté d'endurer la souffrance pour sauver son peuple. Souvent dans les histoires, c'est la jeunesse, souvent dans les histoires, c'est la jeunesse qui a accepté le sacrifice. Et Guy Môquet a été un exemple. J'espère qu'Abdallah Agoa va rester vivant pour voir le jour où Azali va tomber. J'espère qu'il va être vivant pour voir le jour où Azali va tomber. Parce que demain, il va. Il va. Voici ce que je lui souhaite à ce monstre. Il est en train de vendre notre pays. Il est en train de détruire notre pays. Il est en train de détruire la douane. Il est en train de détruire Comores Telecom. Il est en train de détruire notre pays. Il brûle, il brûle, il brûle notre pays. Il brûle la Banque de développement, n'est-ce pas ? Il brûle le trésor. prend, où il prend, où il prend, où il prend, où il prend l'argent. Il prend l'argent. Il prend votre argent. Il prend votre argent. L'argent que vous envoyez aux Comores, à vos familles, il va le prendre. L'argent que vous envoyez pour payer vos taxes à la douane, cet argent-là va dans la poche. Va dans la poche. Alors vous allez le battre, vous allez le combattre de manière à ce que sa poche soit. De manière à ce que sa poche soit. Voilà ce que vous allez faire. Et ce sont ces actions que nous avons concoctées hier en Assemblée Générale du CCED pour faire en sorte qu'un boycott, et nous vous expliquerons prochainement ce boycott, pour qu'un boycott soit mis en place de manière à ce que la poche d'Azali soit, de manière à ce que la poche d'Azali soit. Parce que quand sa poche sera vide, quand il n'aura plus de l'argent pour nourrir l'armée, les ventres, avez-vous vu le ventre d'Azali comme il est gros ? Avez-vous vu ce ventre comme il est gros ? Quand ce ventre ne sera plus gros, quand il n'aura plus, il pourra plus nourrir les militaires, les militaires se tourneront contre lui et diront : mais donne-nous à manger, sinon on te... Donne-nous à manger, sinon... Voilà ce que vous allez faire. Dans le plan d'action que nous avons concocté hier, nous allons parler aux soldats. Nous allons leur dire : ce pays est le vôtre. N'acceptez pas qu'un malhonnête, qu'un voleur, qu'un tueur, qu'un tortionnaire écrase votre pays. C'est comme cela que nous allons parler aux militaires. Nous allons leur parler. Ce sont des hommes comme nous. Ils sont vos frères, madame. Ils sont vos cousins. Quand vous les verrez le soir dans la maison, vous leur direz : toi, militaire, pense un jour à tourner ton fusil vers celui. Voilà ce que vous allez lui dire. Alors, dans le plan que nous allons construire aussi, nous nous sommes demandé comment est-ce que tous ensemble, nous allons faire en sorte qu'Azali tombe le plus rapidement possible. Ces choses-là vous seront expliquées ultérieurement par le collectif de Paris, j'en suis sûr. Je laisserai cette initiative, ils vous expliqueront tout cela. Mais aujourd'hui, je suis juste venu pour vous dire que je suis rempli d'émotions. Je suis rempli d'émotions. Je souhaite que des Agwa, 1000 Agwa jaillissent de cette foule. Je souhaite que 1000 Agwa jaillissent des Comores. Je souhaite vraiment que 1000 jeunes se lèvent, que 1000 femmes se lèvent de manière à faire en sorte que Azali. Alors, je vous dis au revoir et je vous dis à très bientôt à Badjanani. Merci, monsieur Docteur Zile, responsable wahe CCED. Na ukaya, e makungumanyo pia yatsanganyiha, bwana ndzima, tsi nde e makungumanyo yahe société civile basi, tsi nde ze parti politique basi, tsi nde wanantsi basi, sha haina Mkomori, hata watsanganyiha pvadzima, ili risisi wandru wano pvontsi, ribadili ye système, ritriye système idjo dungana ne maendeleo yahe ntsi yahatru, hauka relewa ndro ndro ndro, sisi ndo wenyi ubadili ye ntsi, sha kapvatsi mndru mwadjina udjo ubadili ye ntsi yahatru, eka tsi ndasi. Haizo Wakomori, na wandru wendji wamina warambia ukaya, eze manifestation, eze manifestation, eze manifestation. Enge kazidjafanya ridjo kanda. Enge kazidjafanya ridjo kanda hu. Azali hadja hunu hadja rambiwa, hadja hunu harambiwa hata ngena mipango ya saya hadja hunu. Sha izo yaona, un homme averti en vaut deux. Ngaridjihudumuo ndro ndro ndro, ngarimlindao yadje pvanu, nasi ngarimlindao kate ihonge yapvo. Neka kena mikarakara, yandzo yafanye, yafanye document za ndrabo za douane, yaonese ka yentsi nda usoni zo ndrabo, wandru wasa wazidjuwa. Ye diaspora ngayimlindao. Ngamdjo para mdzadze hangu, Sharif Abdurahman, yadje pvanu yarishike tsengo linu marahaba. Haina wakati kofanya ndo kwa lazimu, sumkaribisa, ili mdje mwone, wanu mdje mwone wafanya wahatru. Ukaya ridwazo zabila, ukaya ridwazo zabila, ukaya ridwazo zabila, Wanu tsi wanadamu. Tsi mndru anu yafanya mndru haba mndru hafanya ndjema. Sha leo inu rikubali kaya rifanya na hizo rafanya. Sha leo inu rikubali kaya rifanya na hizo rafanya. Sha leo inu rikubali kaya rifanya na hizo rafanya. Karona ribakiri rifanyeni tena. Karona ribakiri rifanyeni tena. Ngaromba Mwenyezi Mungu arinike amani. Amani, amani, amani. Yele madjabani, wazee wahatru waka pvanu waka ufunga. Wenge, baba kungula rao, mwangu wa siasa. Utije jambi ya manyalezi. Ona hila hayi. Anizunguwe ye Komori, nawe hindzani. Ewa kutsina fili. Bismillahi rahmani. Kutsina fili wati ya pvanu. Kwezi watukufu, shango djitukufu, ni djamalifu, wa handru waume, handru washe. Assalamu alaikum. Kawaida nitsoheya tsingweshelani marahaba, sha izo hamba ndizo no wandru wozamba. Sha isha hangu, ninde mdzadze hanyu umpweshelani marahaba. Marahaba mendji, ho utukufu wahanyu, ho udjusa ze ngayo, mdje pvanu, ha ukaya ni yadjuha ya roho dahoni hahe, yadje pvanu, wo watwaniya wahe Komori kamili. Enge lazima rimshukuriyeni, mana ngapvo walomo ndani wakantsi, watsimonana, aye pvanu, ngamwendo yapvo hata ndini, ngarendo hata riwaswili. Nasi karina ulemewa. Tsi mpaka Ngozidi, rimwendo hasa pvontsi, hama wanyapvo. Enge nganimwambiyoni nyi wana hangu. Baba Mtoro. Allah bilahi. Nganimwambiyoni ukaya, narikazane, ritsilemewe, insha Allahu, ngaridjo honana. Ewa. Enge, eza saya tsika handzani weshe, Abdallah Angwa risala yokaya, ngasi pvadzima sinaye, hauka wola nde watwaniya, rimonawo. Usiku wa leo. Yahimiliya ye Komori kamili. Walo iho kwatsu subutu urongowa. Itso Abdallah Angwa. Kakweli msenya mambo yenu. Yabengeye, marahaba mendji. Mendji wa Ngazade. Djuse mindu ya hanyu haina. Wani kama ile na ndrovi wale bai. Wani kandru washe tsena. Inshallah, inshallah. Yalo. Ngani mwesheleni, e marahaba, nyi tukufu, nyi djamalifu, ngamdjo hasilo malahoni, ha heri. Assalamu alaikum. Marahaba, mdzadze wahatru, Sharif Abdurahman. Neka udja pvanu urihimisi utulize ze roho zahatru, na wenesa ka ni mawatwani wahe ntsi. Sontsi piya ngasi mawatwani harumwa ze mbwana zinu paka ndo nuroto. Ngasina wandru kawo wasa wadumizilwa ho duwani, sontsi. Donc, ngapvo wandru wendji wanisotola ho duwani hapvo hara usinya document. Hayizo mdjo nike mwanama Docteur Jimmy ya wavumbuwe wandru kawo leo watolwa ho duwani. Hauka wahara usinye document za ndrabo, zenesao ze ndrabo za gestion zipvirao ho duwani, hauka mali yonge hibwao na roha za lina zali. Salamu alaikum, wanantsi. Namwambieni ukaya Azali hakazana. Sha sisi pvatru, karina ulashi. Ngarendao, ngaridjo henda, na ngaridjo waswili harumwa entsi yahatru kambwana. Sha tsikandza nimwambieni ukaya, masikitiho mendji, nde iliyo masiwani, zilo tsokaya emhuu watru, fundi watru, prezida rakana ya harumwa entsi, mtukufu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yaliyo yapvo yalo taabani, Azali katsuhandza yambuliye, yende yadjiswanye pvondze. Wadunga yapvo, Docteur Salami no wasaya walo yapvo, na wake hashiri wadjuwe ukaya ngaridjo henda, ngaridjo watowa pvo, kamwe ngwapvendze, heze dua zahatru, neze nyandzo zahatru, neze nvu zahatru rilo nazo pvanu, Mnyezi Mngu ngudjo rinika ushindzi kamwe ngwapvendze. Ngamwambiyeni ukaya Jamal Ahmad, ancien directeur régional de Ngazidja, hadumizwa hazini. Ngamwambiyeni ukaya Mariama Swalihi, Madame Bwana, ancienne receveur des douanes, ancienne directrice de régime économique ho mdjini Mohoro, hadumizwa hazini. Mohamed Mwandjiye, ancien directeur de l'informatique à la douane, wadumizwa hazini. Emana wadumizwa hazini. Wadumizwa hazini ha ukaya ministre Sheihani hasi ho douane juzi, hasisindia woyi Kamal Soef. Na ngamdjuwao ka Kamal Soef, woyi nde pilier wahe corruption Azali ya ihantsi harumwa e Komori. E ngamdjuwao tsena ukaya Kamal Soef, e lapitali ya Imaruf ketsina scanner. Wende wahulu scanner, hari wadotiya ze conteneur wadjuwe mba hindru ilo yapvo. Eyo tsi aibu. Wandru ngwafao. Wandru mi docteur mwambiyoni. Kapvatsi scanner harumwa e lapitali yahatru. Hata kapvatsi lapitali ilo na scanner, scanner ilo yapvo. Scanner privé. Halafu, wandru ngwafanyao mirondo. Kwatsushinda wahundra place wende wafanye ze scanner izo. Eyo tsi aibu hula scanner. Yo fanya ze marchandise. No wanadamu hama nasi wafe yapvo. Eka mtsona ka inu régime ya makatili. Régime pvo ikao hata mercenaire Bob Denard kadjalifanyia zo. Woyi nge wapeura hana Bob Denard. Kweli woyi mwanahe. Wassalamu alaikum. Nalawe, mwendza shoga. Ngaromba Mngu, ze nvu rizirao, zendelee wana hatru, hauka inu bwana ilo ndziro, hauka inu bwana ya ubadili ye masiwa, na haina mdzima ndasi ngudjuo, ye bwana kangu ifanyo, inu bwana ilo ya haki, na bwana ya haki kedja paro fa mtsobweni, ngamdjo waswili kamwe ngwapvendze. Ngamdjo para ye mwanama Nurdin Mbaye, yadje yatimizi zanu kwekauri hadisi pvanu, kuhusu ni mwananyasi Abdallah Agwa, hauka si wandru wa miadi, ngapvo parti ya pvili ikao lazimu idje pvanu apvasa, ha ufupvi, wakati kwa ushashi, yadje ridaye e chapitre yahusu e namna sisi ronao ze bwana za Abdallah Agwa ne suke hatru usoni mwe mwananyasi, na uka ngasi pvwadzima Abdallah Agwa, ngasi pvwadzima ndasi nawe, na wedjuwa nonono, uka hunu tsena, ye mawatwaniya, ngao harimwa ze bwana zinu, mwanama Nurdin. Marhaba. Mes chers compatriotes, tout à l'heure, mon ami Omar a parlé de Guy Môquet. Au début de la lecture de ce courrier que nous avons décidé de le faire parce qu'on a été ému en écoutant le discours en langue nationale de notre compatriote Abdou Hassan Abdallah Agwa. Il a parlé de Guy Môquet, soit par modestie, il a oublié qu'il vient d'une région où il y a eu Massimu et Mtsala, des patriotes qui ont versé leur sang pour défendre leur pays. Nous pensons effectivement que nous avons un cas Massimu et Mtsala dans notre pays qui est pourchassé par l'État voyou de Azali Assoumani. Je vais rapidement terminer les quelques mots qu'il a voulu nous dire. Si Azali Assoumani veut diviser nos localités, il le fera. Mais je le dis solennellement, le PIGN et les soldats qui rentrent dans nos villes et villages avec fracas, nous les connaissons tous. Nous savons qui ils sont. Le mal est fait. Que cela cesse. Si la justice veut m'arrêter ou arrêter n'importe qui ici, aucun problème, à condition que cela soit fait dans le respect des règles, avec mandat, par exemple. Les menaces doivent cesser. Nous avons ici en Ntsudjini plus de 63 militaires à la retraite, des anciens de Bob Denard et d'Ali Soilihi. Mais nous voulons préserver la paix dans ce pays. Si vous voulez démolir ce pays, en tout cas, vous ne ferez pas peur en Ntsudjini, ce camp militaire, cette ville de retraités militaires. Si vous êtes en quête d'expériences inédites, entrez en Ntsudjini avec insolence. Vous allez voir. Si vous entrez par décision de justice, il n'y aura aucun problème. Mais tout ordre qui viendrait de Beit Salam est un ordre de sang. Nous allons vous faire face. Nous n'allons pas fuir. Non, vous ne nous faites pas peur. Vous qui n'êtes que des voleurs, des pilleurs des biens publics, des malfaiteurs, des imposteurs et des renégats. Non, vous ne nous faites pas peur. Vous qui ne pensez pas au peuple, mais à vos intérêts et à ceux de vos proches. Nulle crainte, chers compatriotes. Nous sommes là. Message à ceux qui instrumentalisent nos détentions et nos fuites. Cessez de demander de l'argent sur notre dos à chaque fois que nous sommes en rétention. Nous avons des comités de soutien comme Agorfree. Nous sommes en contact permanent avec eux. Nous n'avons jamais envoyé des gens pour demander de l'argent à n'importe quel patron ou politique que ce soit. Nous ne sommes pas là pour nous enrichir. Si telle était notre intention, nous aurions fait appel aux Comoriens, soit directement, soit en lançant des cagnottes. Ceci n'est pas une plaisanterie. Ne nous instrumentalisez pas. J'insiste sur ce point. Ici, le je, c'est Abdallah Agua, ce n'est pas moi, j'insiste. J'insiste sur ce point. Je ne suis ni pauvre ni nécessité. Je suis riche de mon âme. À mes amis journalistes, si je me fais arrêter, je ne demande l'aide de personne. Si je dois passer 20 ans en prison, ainsi soit-il. Si je dois passer 40 ans, il en sera ainsi. Mais ils comprendront alors à ma sortie. Et même avant mon arrestation, non, ils ne m'arrêteront pas comme la dernière fois. J'insiste. Je ne veux aucun soutien de quelque journaliste que ce soit. Si un journaliste veut intervenir, Faiza Soulé, Oubeidillah, Ali Mkouba ou Toufeili Maïcha, par exemple, qu'il le fasse au nom de notre fraternité, mais pas au nom de notre métier. Vous comprendrez certainement. Je ne veux rien de médias. Je crois en ce que je fais. Je ne me bats pas pour être aimé ou soutenu. Je le fais par amour pour mon pays et par respect à mon Seigneur Allah. À chaque fois que j'ai été enfermé, je n'ai demandé l'intervention de personne pour ma liberté. Je n'ai jamais demandé qu'un homme politique intervienne auprès des autorités pour ma libération. J'ai la conscience tranquille. J'ai de quoi être serein. Je ne suis ni voleur ni fumeur de chanvre. Je ne fais rien de répréhensible. Si je dois être enfermé pour m'être battu pour ce pays, ils peuvent m'enfermer éternellement s'ils le souhaitent. Ils m'avaient enfermé déjà durant 4 mois. Azali a envoyé des gens pour me demander de lui formuler des excuses en vue de ma libération. Je l'ai dit haut et fort. Si quelqu'un vient de te présenter des excuses de ma part, sache qu'il a menti, qu'il aurait menti. Je ne te demanderai jamais pardon. Je n'ai rien fait de mal. Et je te le dis en toute quiétude, l'esprit tranquille et serein. Je sais ce que je veux. Mon combat a trois issues : la mort, l'hôpital ou le triomphe. Aller à l'hôpital, c'est à moitié mourir. Je triompherai si ce pays triomphe. Autrement, je ne reculerai jamais, quels que soient les obstacles en face. Merci à vous, diaspora comorienne. Merci à vous, chers Comoriens. Merci à vous, concitoyens. Nous sommes toujours là avec les mêmes convictions renforcées. Le pays ou la mort, aucune place à l'hésitation. Paix sur vous. Je vous remercie. Marahaba, Madame Nourdine. Ngamfikiri ukaya relewa ndo ndo uka emashujaa watru wa Ndzuwani, watrendeziwa wapve harumwa komisariya wende wasinye, ukaya harikwa no ufanya ndrongoo. Abdallah Agwa hashangaziwa. Sontsi piya ngarishangaziwao haina tasi, mi haina mfumbila mtsoparo tsishangaziwa, she mndru katsubutu udja pvanu radja rahadisi. Haizo pvwende uniro sha mi ntsumra. No wakati djo lazimu risihe ngaridjo usiha. Karina uredjei dingoni, karizela ha urudi, paka ndo no sobontsi. Ngarambia uka karina uratsi, yentsi yahatru, yende siwa no wandru makatili. No wandru ikao ye hazi yao urahitswa, na uhiba voti, na umenya ntsi, na uhiba mali, na ukaze likoli kazina kaumbulo. Azali hafanya hutuba ndziro ya mwaha wa nyumeni, mwaha wa taabu wa Haizo ngariko pare mwananyasi fundi yadje yainese mbapvi ye hutuba ya ndrabo ya Azali, yakahandza hari yasiwise diaspora baada harideya. Hari hakandali kahe mafura. Karitsu yatsaha. Nalawe, ye système na ilawe, ye ntsi yatru kayandzao système ngwadjina ya démocratie, idjo respecte wa Komori. Bismillah, ikampare madama ustadh, yadje yainese ze ndrabo zahe mdru oyi. Kade miyangi, kadjindje marendewa, kasika nyivongo, kasika nyi Mkomori. Enu wakostahi mali na urahitswa. Ngamnikao ye micro, ustadh, yendelee hutuba ya ndrabo ya Azali Assoumani. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Owandru wontsi pia ngwadjuzisao daima ya uka waka ma président wakapvo, sontsi pia karitsufikiri mndru, eka tsi nde e bwana woyi. Owangalia ze télé, wo wona ukana ngapvo masuala pvoko, ko wandru wayadjibu, ngwanikwa milioni. Apvo epvatsi rapvo ya masuala pvoko yo madziro. Sha si wandru waikayao, ngaridjihundrao pvanu, hau haina pvahanu pvoko yayao, ngariwanao neze twabia mbi zidjiriyo. Ngalo ndo uzisiwa ya uka endo pvi ye raisi yafanya coup d'État zindji Komori, elidjo amba ndo pvi. Azali, wazidi. Engaro ndo uzisiwa, endo pvi, e Mkomori pvoko, hateze sheri, e mila na ntsi yahatru, eidjo ka ndo pvi. Wazidi. Endo pvi, e mndru waikayao, haina wakati yaheya, pvo utihada mwindji harumwa e Komori, endo pvi. Endo pvi, e bwana Mkomori waikayao. Handjia harumwa e midji ya Komori kamili haitra fitina na umanisa, e uwo ndo pvi. Yao tsi masuala waikayao, ngandzao wandru wafikiri, sha haina mndru ngudjuo e mwanadamu woyi. Habati mbi, hazingiziwa ni mafundi waikayao, e mafundi wao, eka ndrongoo za husu dini, ika ulazimu, wamweleze izo za lazimu zambwa. Haonesa ya uka haina mwanadamu yo urenda nayi. Izo zo kweli, hauka wandru wamba كل بني آدم خطاء. Eka iri ya urenda nayi, وخير الخطائين التوابين. Eka iri yaho wandru weko warende nayi ndo watubia. Haonesa ukana naridiwaze ezapvira. Basi, enge yakana ma conseillers wa communication, enge yakana mafundi, ika ulazimu wamonese eshiko utsongeza mndru hapardonnewa. E samaha yamba nguitsaho ula utsovu wa adabu, na iyo nde hasa hahe. Wakati mndru yarenda mndru nayi, ngapvo shuruti ndo areke mndru mwandzo yasamihilwa. Eka waumbiza wo wana, harumwa ze ndola, ngwamba weza lazimu, bahi ika ulazimu wadjuwe ya ukana, raha mndru yadja umbiza mndru hamba makalima mararu. Eya mwando ndo hamba ukana تبنا إلى الله. Ndo ukana, rika udja ritubie, o wandru waka ufanya ndrongoo uka kezi ya lazimu, mndru hamba, ridja malilo ha Mnyezi Mungu. Eya pvili, وندمنا على ما فعلنا, ngaridjitso neze action wako ndo razifanya. Eya raru, وعزمنا على ألا نعود بالمعاصي. Ndo uazimia uka karina uredjeza ndrongoo zinu. Namnadje Azali udjipermettre wo wambe ukana, wandru pia udjwa urenda nayi, naridiwaze zapvira, na pvale ntswa pvili, uroha ngondo wauwe Abdallah Agwa. Apvo izo, mengoni mwa zo ndrongoo waikayao, haina mndru mwendza akili nguelewa ukana, wayi mndru waikayao, omwoni hahe, kadja paro hamba ndrongoo ya zitimizi, hauka النفاق, o unafiki, uwo nde mbano ngapvo ndo yatrende. Ngamwambo ba, daima ngamwambieni ya ukana riulao wa 11, e mdzima hafu, e wasange ya mahafu. Sha ngamwombo Mnyezi Mungu, amumdjuzoni pvanu ya ukana mimi ndja paro mfili hana ndrongoo zahe ada. Sha ngamwombo Mungu nifanye ha ndrongoo mbili. Tsirenge miadi usoni mwanyu pvanu, wane mana natsurudi, djapvo nazamba pvanu, ndapvo kapvo mweza tsumu ridi amini ya ukana karina urudi pvanu, pake bwana waihala wanu wandru wamwimiliya. Ndapvo ukweli. Ridi amini yapvo karidja tsoridje dingoni. Basi tsirenge miadi pvangu usoni mwa Mnyezi Mungu ya ukana, eka tsiwaswili Komori, eka tsiwaswili Komori ngami Ikoni. Mimi, wakati naredjei Komori, ndja paro kantsi ye radje ya mwando, na mi kiasi ya ukana nikentsi, e kifundi. Mi ukantsi dingoni. Sha eka tsiwaswili Komori eka Mungu apvendze, ngamwombo Mungu nifanye ya ada, hauka ngamdjo ziya Azali dja Saidi Hassani, Mungu namlipve ndro kana ukantsi usoni, kana uka mharume ketsi fanye ya ada. Emana nakandza nambe ze ndrongoo izo ndo uka Leo Wakomori namwelewe ya uka. Eka tsi mwambiani uka narifanye za lazimu. Haina usiku ngapvo mahala ho waikayao ngandjiao harumwa problème. Swa ngwaona mndru yafungwa, swa ngwaona mndru yatolwa hazini, swa ngwaona mndru yauliliwa. O wandru wauliliwa, hata mpaka leo apvasa kena ukiri wende wauwe mndru yafe, uke kibuwa tamba mahakama, undru abadiwa. Ebe mi udjo uliliwa mndru mme, yambwe diwaze zapvira, watsina tamba mahakama. Eka katsudjuwa bahati mbi, tsudjuwa mafundi walo naye ngwamwambia urongoa hindri, sha ika ulazimu wa mconseiller ya ukana. Eka pvanu kudjaka upvendza ufanya accident, ya uwo wananyasi wala. Ubala gari, ngapvo ya ndziya yaremwa. Kondo uwa mndru mndru ati ngapvo ya ndziya yaremwa. Basi Mnyezi Mungu, namwambiye yeshiliye ba owadoda wanaye, wao ba inge tsi djarende nongo da zimi kutsodjo amba ngorendo. Ba Mnyezi Mungu amwambiye ukana, ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Yatsidja ina harumwa mikiro, ilo adjala hahe, yambe ukana ruwa zizapvira, eke mndru hauwa mndru watsina upvendza, basi yo ufanya فدية مسلمة إلى أهله. Na si ngaridjuwa ukana wananyasi waulwawa, wala tsi wandru waulwawa par erreur, sha wala wandru wafanya komba wende wamuwe dja mudjuzi wala wao Abdallah Agwa. Sha, holiho Mnyezi Mungu hamba mumvukisho, hamvukisha, yabaki ye turi ibaki yo ngaromba Mnyezi Mungu ike ya Azali, sha tsi Abdallah Agwa eka Mungu waweza. Haizo, ndo mwambiani ya uka, e mwananyasi Abdallah, nguri pvenu liyo, nari wombe dua wa Mnyezi Mungu ya muhifadhwi, umwambieni ya uka, Azali ye suluhu yaho ne samaha yahaho, leza Mnyezi Mungu yahamba ukana, ngudjuo izo watsatsaza uka utsidje hwamba djawa, uka Mnyezi Mungu hamba harumwa wanafiki, لم تقولون ما لا تفعلون. Eza bari wandzo uwandzane ne diaspora, uwandzane no Wakomori, na apvo ngo kuwo complot zindru wadjiza utwandru muhazini na urahitswa, Abdallah adjo uka nge marehemu nge tsi ndzo sha, Mnyezi Mungu hakandza upvenu wenda wanu wandru wahudunga. Izo nazo nambiyo wandru wadjuwa lilapvizao na wadjuwe ya ukana. Wallahi l'adhim. Ngwapartageo o wananyasi waulwawa hafa, no wafungwa, no watolwa muhazini, o wananyasi wasaidiao bwana weyi ngwadjo uhundre madhambi ndawo na eke kwatsudjuwa kwadja wandru mbiyo wambiyo. Nyinyi mlo pvanu, ngamwambiyoni ya ukana, msubiri, ngamshukuriyoni, ndono, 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 au kema na rongoa pvanu nda, naro nande. Ya bodasi, ya uka, ika muhimu ho kari, letse, ba Mnyezi Mungu hakandza, ya wanadamu wayi. Ngamwona uka, idjo karende ramba Hadjara, tsidji Hadjara, tsidji nene pvanu msaza ntso waishi ya djina la zike ntseni nduwa bunguwa. Na Mzimba, wala ridjo kari walewe, ukana, namnike Mzimba ya gérer, namnike wo yari waniliye, sha pvo ra résister, basi yele pvovili ye uhale nde zalo na rishukuriye Mnyezi Mungu apvasa inu, o wabaki wa ondro wa kweli, na mprépare ba wallahi, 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 batili kadja paro shinde haki, basi na mredjeze Azali, uka o Wakomori, wadjo urenga suluhu, ya mndru yatsupvendza renda nayi ya djitso, sha tsi djindru lendza makri la renda nayi liwalale, lifanye hama lisiuha na pvala ida voyi ya zo ino bo wabaki karika usamihi. Karika usamihi na wazili wazao ndo mndro wa jahannama. Na msubuti mwambiye ukana Mnyezi Mungu hari umu, hamba هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Eze twabiya uzirendao, ro ushanje dini. Heli watsi mwazibuliya, remvinyo mdanganyao, ro wana hatru wa viole wao, ro wandru mwatwao hazini, ro wandru mfe bure, wara izo Mnyezi Mungu yadjalizo, ele kalima la mwiso la wonesa uka, Azali kafiri, ba nyi itso ndo amba ukana, izo kazamba mndru kwambiya mwenye kafiri. Kafiri, Mnyezi Mungu hamba ukana, pvanu rindjiya harumwa jeu, ngapvo ndo pvo ko action. Eka ezi action izo uzifanya, yapvo ngozi utowao hors jeu. Basi, we mndru amba ukana ngodjo walala utawe o usiku, wekayao Firauna na wamba watruka hukumu na beka sirabu hamba uka Mnyezi Mungu yo udiwaza na hamba ukana, لا تأخذه سنة ولا نوم. Na wele kaulu ilo, lezi trendo apvo kongo zifanyao, lezi utowao uka izo amali za kikafiri, basi yenda baina mndru yatowa roho wotsi ndawi, Fakhruddin, sha Mnyezi Mungu hamba ukana من قتل نفسا, udjo towa roho haupvendza. متعمدا haupvendza, فجزاؤه جهنم. Ndawono wandru wa usaidiao mauo wananyasi. Mriuwao, mrifungao, mritwao mo hazini, mwahibe ntsi yahatru na urilapviza, basi ezilipva zanyu ndo mndro wa jahannama, karidja usamihi, karina usamihi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marahaba Ustadh. Azali 1, rikoza, Azali 2, rilala, Azali 3, rilemewa. Pvanu mndru waina wakati hadja ngutsotsimba abira hana zila zakaya. Hena wakati hadja ngutsotsimba za saya hana zila zakaya. Donc kapvatsi mnala tuka ushinda djari hadaye. Leo mbuti hadayo. Na mbuti hadayo na yike mshinda hadaye diaspora kaisa imramuwa. Amdo pare mwanama Twahir. Yadje pvanu ya inese mbapvi. Ye maoni yahe. Usoni mwe she trendwa sha peu sha pvira harumwa ye Assemblée Nationale yahatru. Hauka reshelezi za ndrongo uka ngapvo baadhwi za madéputé ikao waharaya ye sharia sha ndrabo sha kinafiki sha Azali. Mwanama Twahir, tafadhwali. Wakomori nganyi yapvo. Mawatwani nganyi yapvo. Kwezi, assalamu alaikum. Esemeni inu ika muhimu kabisa, haukaya ye actualité kaifondeha harumwa e loi d'habilitation. E loi d'habilitation, iyo nde madéputé pvokao Azali hakahandza yarenge ye pouvoir ya ho organiser les élections législatives pvokao ziprogrammewa pour 2020. Donc, hakahandza harumie ruse, tactique, ili yahundre e sharia isho, haukaya havize ukaya wandru yandzo warende nayi, ndasi wandru wahe diaspora. Engeye, hafanya izo fanya zontsi pia. Hafanya ze makri zahahe, ili yarenge omhono harumwa le suala ilo la organisation yahe ze vote. Donc, apvo wanguro hakahandza sisi wandru wahe diaspora ritsidjo vote. Enge iyo nde mada pvokao, ngamweseyeni mwoneseni yo mbapvi, ha lugha ya kifarantsa kwezi. Loi d'habilitation, une transition à la tête, une trahison à la tête de l'État comorien. Comores, Comoriens, honorables assistants, chers compatriotes, malheureusement, la trahison des sept députés de l'opposition a permis l'adoption de la loi d'habilitation du 3 août, du 3 septembre 2019 avec un score de 17 voix contre 16 en faveur de la majorité présidentielle. Cette loi donne les pleins pouvoirs au dictateur de se substituer aux députés afin d'organiser les élections législatives prévues en 2020. Mais quelle honte et quelle déception ! Tout est pardonnable excepté le mensonge, l'infidélité, la manipulation, encore moins la trahison. En commettant cette duplicité, ces sept renégats ont réussi à générer une profonde tristesse chez tous les défenseurs de la liberté et de la justice. D'ailleurs, tout Comorien épris de paix et de liberté n'est pas épargné par cette terrible et violente trahison. Tous, nous sommes bouleversés et choqués de voir qu'une partie des députés de l'opposition a franchi le Rubicon en soutenant la dictature, bref, en apportant sa voix à ce tyran et pourfendeur de la démocratie, c'est-à-dire le colonel Gozibi Azali Assoumani. Nalawe ! Nalawe ! Mawatwani nganyi yapvo ! Haya, narendeleye ! Camarades, le mardi 3 septembre 2019 est une journée sombre contre la démocratie, les droits de l'homme aux Comores et en même temps une journée de deuil pour l'histoire de notre pays. Inutile de vous rappeler que tous les Comoriens s'en souviendront pendant longtemps et que cela sera gravé dans le marbre de l'histoire de notre pays. De la même façon que la date du 23 mars 2018 est celle qui nous a également fait descendre dans la rue pour dénoncer le putsch électoral. Camarades, c'est inconcevable de constater que ces déserteurs n'ont pas hésité à abandonner leurs collègues députés sur le champ et opérer ainsi une reddition au profit de leurs petits intérêts privés et claniques. Et si nous étions dans un pays de droit, ces hommes auraient compromis à jamais leur carrière politique. Mesdames et messieurs, avez-vous conscience de l'enjeu qui est à l'origine de cette mascarade ? Avez-vous conscience de cet enjeu ? Non. Alors je vais vous le dire. Sachez que le dictateur voulait prendre la main sur le dossier électoral dont la finalité est de porter atteinte aux intérêts de la diaspora. Aïbou ! Nalawe ! Il est clair que si aux prochaines élections législatives, la diaspora venait à voter, nous l'aurions envoyé au diable avec sa famille et sa bande de renégats. C'est un Machiavel qui a pris conscience que la diaspora n'est pas à vendre, donc n'est ni corruptible. C'est ainsi qu'il bat toutes ses cartes afin d'infliger une sanction à cette diaspora devenue malgré elle une force d'opposition contre le régime tyrannique aux Comores. Ce n'est pas un secret de polichinelle, car au fond, il cherche à tout prix d'empêcher les expatriés que nous sommes d'exercer nos droits en tant que citoyens à part entière, c'est-à-dire de voter nos représentants ou être élus. Chers compatriotes, Kwezi, ridjo tartanganye le tengwe, ridunge hutuba he mwananyasi Kwezi, ridja pvanu rishiliane, ilazimu ritsanganye le tengwe, ili rishiliye hutuba inu, haka inu hutuba muhimu hakuu. Marahaba. Chers compatriotes, en ce qui concerne la fameuse loi d'habilitation, Azali n'a fait que du Azali. En violant sa propre constitution qui a lui-même auto-validée en juillet 2018. D'ailleurs, dans tout ce qu'il entreprend, il a toujours eu recours au même, avec sa traîtrise, la tricherie, le mensonge et la corruption. Il nous a fait la même démonstration lors des assises du référendum du 19 juillet 2018 et de l'élection présidentielle anticipée du 24 mars 2019. C'est un homme qui, par sa nature, a toujours été habité par la duperie, la félonie, la ruse. Et rappelez-vous que cet homme est un expert putschiste, d'abord des armes à feu et maintenant de l'arme juridique et constitutionnelle. Nalawe! Azali! Mawatwaniya nyabo! Peuple comorien, le vrai gagnant de cette bataille n'est pas Azali, mais plutôt ceux qui luttent pour la justice et la démocratie, en l'occurrence vous. C'est nous parce que nous sommes dans une logique de construction et lui, il est dans la déconstruction. Mais surtout, le vrai héros sont les 16 députés de l'opposition qui, malgré les tentations de Chétwan, ils n'ont pas hésité entre dictature et démocratie. Ils ont choisi la voie du peuple en restant fidèles à leurs principes de justice, de liberté et de démocratie. Mais nous ne pouvons pas parler de ces valeureux députés sans faire un petit clin d'œil au député d'Itsandra Nord, Monsieur Oumouri Madi Hassan, qui, avant le vote, avait appelé ses collègues de l'opposition à ne pas participer à cette mascarade, car selon lui, c'est une façon de valider, de légitimer la manipulation. Ainsi par le courage, ces élus ont fait la preuve, naturellement, la plus, ces élus ont fait preuve, naturellement, de la plus haute distinction de la diaspora. Monsieur le député, soyez-en rassuré de notre gratitude. Et en l'opposition de ce projet, vous avez incarné l'espoir du changement dans notre pays. Et enfin, vous avez montré que la voie de la raison est encore possible à l'intérieur de Comores. Aïbou, Nalawe. Mais comment faire face à ce nouvel échec ? Camarades, nous sommes arrivés à un moment crucial de notre lutte et je mesure la profondeur de notre déception causée par cet acte. Mais cela ne doit pas nous démobiliser, car la force d'un peuple est fondée sur sa capacité à résister et à rebondir face aux situations difficiles. Nous n'avons pas le droit de courber l'échine face à la dictature. Bien au contraire, ensemble, nous devrions se mobiliser, redoubler d'efforts et de persévérance jusqu'à faire tomber le régime illicite et barbare qui règne dans notre pays. Aïbou, Nalawe. Ce faisant, nous sommes amenés à poser des actes forts et de faire des choix importants. C'est pourquoi le passé et le présent doivent nous permettre d'orienter le futur. Combattantes, combattants, avec la bénédiction de nos ancêtres, il nous est formellement interdit de souiller leur mémoire et celle de tous les Comoriens. Alors, nous allons continuer le combat, car nous sommes sous la protection de nos ancêtres. C'est-à-dire de Hamadi, de Hamadi na neze Ikoni, de Massim, de Mtsala, de Madi Patiara, de Fatima Djoubé, de Mohamed Mwassi, de Monsieur Toupa, de Monsieur Abdou Zakaria, et cetera. Nos ancêtres ont lutté avec courage et détermination contre les razzias esclavagistes, contre le colonialisme, contre les invasions malgaches, la colonisation et récemment contre les mercenaires. Ils ont livré des batailles âpres pour notre liberté, contrairement au dictateur Azali et le colonel Youssouf Djihad, qui n'hésitent pas à fuir dès lors que retentit la détonation d'une arme à feu. Alors voilà notre tour de bouter de ces mercenaires à la peau noire qui sont Monsieur Azali Assoumani, Monsieur Houmadine Saïdié, Monsieur Moustadran, Monsieur Amin Soef, Monsieur Mohamed Daouda alias Kiki, Monsieur Belou et Monsieur Idriss, hors de notre pays. Ces traîtres sont au service du néocolonialisme français et saoudien. Chers compatriotes, le moment est venu de réorienter notre lutte et cela doit se faire par les thèmes, des thèmes qui viseraient à tour de rôle les apparatchiks du pouvoir. Et en même temps, engager une réflexion sur les actions menées sur le terrain. Avant de conclure mon propos, je vous inviterai à vous tenir les mains levées et répéter après moi. Ensemble, nous vaincrons. Ensemble, nous irons loin. Ensemble, nous vaincrons. Ensemble, nous irons loin. Vive les Comores unies dans la diversité. Merci. Marahaba mwanama Twahir. Ngamdjo para miongoni mwa wandru kaudja pvanu, waka ndrongoo ikao zo urifanyisa zitswa zahatru, ha mbidi ya akili na maendeleo. Ngamdjo para mwanama El Amin, ikao yumdjua, yadje yarifanyie poème pvanu, yenesao ihadisi yahatru ya Komori. Na ukaya maoni yahe, Mwenyezi Mungu yambe. Arimikao, Mwenyezi El Amin, yayenese maoni yahe. Marahaba minji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wananya wa Komori, ikao ndo mwahima ha uwaniya entsi yahatru. Ngamdjo mtsahani samaha uka usiku wa leo ngamdjo fanya kinyume mbapvi yahe namna ikao komi ndo fanya, hoka tsina humrongozani ha lugha ya Shikomori, hoka leo tsidjwandza nipvehe message, ikao e message iyo, tsidjwandza o wandru ikao ndo wasomesa, o wandru ikao ndo niwapveshao e message yinu waishiye, waelewe, hoka hama nde namna ikao ndo mdjuwao, ye Komori yahatru yo hendeswa ni wandru wararu, yo hendesiwa ni wandru wa mila na ntsi, yendesiwa ni mafundi wa dini, yendesiwa ni wandru wa siasa. Bahi, o wandru wa ada na mila eka ngwandzo wafanye ze ndrongoo zahawo, wo para ye mafundi wa dini wadja wasilimishisa ze ndrongoo zahawo. Baada yapvo wa politiki eka ngwandzo wafanye ze ndrongoo zahawo, wo para wa dini no wa mila, ili wadje wawatriniye shimeo harumwa ze ndrongoo zahawo. Bahi leo, o wandru ikao ndo watsongeza rirendwa unayi, wanu wandru waili basi. Woyi nde fundi wa dini, ikao hahimi na unafiki na usaidia wandru ikao ndo warirenda unayi, enge mndru wa pvili nde fundi wa dini ikao habaki ho msirini, nguono ze mbi zidjiriyo, katsuzamba, katsuzirongoa. Engo wandru wanu wo waili, ngamwarongozo, ngamwambiyo ukaya: ما للمساواة، ما للعدل قد وعدا، ما للحقوق بدت كأنها وهم، كأنها قصص أرويها في حلمي، فكلما اكتملت انتابها العدم. ماذا أقول؟ ماذا أقول وقد أمسى الكلام سدى؟ فالخلق كلهم أصابهم صمم. حل الكلام لمن كان السلاح له، إن قال قيل له أصبت يا حكم. ومثله عالم يفتي بلا ورع، يقول في الحق بهتانا ويقتحم. فالحكم ما حكما والدين ما شرعا، والخلق حولهما بالحمق يتسم. شاخ الزمان، شاخ الزمان وما شاخت مكائدهم، كأن أعمارهم تزداد إن ظلموا. شر الولاة رئيس لا أمان له، لمثل ذاك يباع الدين والقلم. الغدر شيمته والظلم ديدنه، والكبر مرتعه إن جاءه خصم. إن قال ناصحه في الزجر موعظة، فالسجن منزله والغيم تلطرم. أعوانه أمة الإسلام قاطبة، مذ أن تقاعد عما يحسن الأمم. كيف النجاة؟ كيف النجاة وهذا الموج في نعس؟ فراه قلبي بدون الموج يلتطم. جزائر القمر الميمون ساكنه، دم بالوئام لعل الجرح يلتئم. أقحمت في فتن هدام يا وطني، يستنجد الله فيك العرب والعجم. مذ أن تولاك هذا الثعلب المكر، فصار يعبد دون الله ذا الصنم. ما كان يحكمنا لو جاء عالمنا بالأمر والنهي قبل ما يقول فم. ما كان يحكمنا لو جاء عالمنا بالأمر والنهي قبل ما يقول فم. أستودع الله فيك الأمن يا وطني، وأستعيذ به قوما إذا ظلموا. قالوا هي القدر المكتوب لم يقفوا ليصفعوا وجه طاغ مسه لمم. والظلم يشتد في قوم إذا جبنوا، والحزم في قلعه كي لا يراق دم. يا ليت شعري هلاك النفس يخلصكم، إذا فديتكم والثغر يبتسم. لكنها فتنة تالله في القيم، زوالها إن أقيم الدين والشيم. ونعم watukufu, أيها الأحرار الشرفاء، أيها العرب، أيها المسلمون، قد كلمتكم بلغة الله ولغة القرآن لأكلم بها علماء جزر القمر الذين هم أعوان الاستبداد اليوم، هم أعوان الظالم في ظلمه وأعوان المستبد في استبداده. ألو. إن الظلم الذي يعيشه جزر القمر اليوم ألو. بسبب شخصين اثنين. ألو. هما العالم نعم. الواقف على باب السلطان هو الذي تمام. يعين الظالم على استبداده إذ سكت عن الحق بل ويفتي في الباطل. أما الشخص الثاني فهو العالم الذي لزم المسجد وسكت عن الحق وأصبح كالشيطان الأخرس يعين المستبد الذي ظلمنا والذي قام على قمع الحريات وسجن الأحرار دون احترام لحقوق الإنسان ودون احترام للمساواة ودون احترام للقانون. أو أدعوكم وأدعو أي شريف محترم، وأي شخص حري على أن يعين الحرية، وكل وطني أن يقوم على مكالمة هؤلاء العلماء، أن يكلم هؤلاء العلماء، خاصة الساكتون منهم الذين لزموا المساجد ليتكلموا وليعينوا هذا الشعب المظلوم وليعينوا الأحرار الذين يقمعون في السجون. هذا، وأستودع الله الأمن في هذا الوطن الذي ظلمه علمائها قبل جهالها، وظلمها إخوانها العرب والمسلمون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا، مرحبا بك. جزاك الله. Kwezi watukufu, rimratijani surprise ya mwiso ya uka leo ngasina utukufu wa ulahiki wananyasi wadjo pvanu, waheze djimbo la kiwatwani, hayizo mdjo karibisha wananyasi maudhok, wadje pvanu, wamdjibize. Ngaritsahawo ema prisonniers, ma otages wafungulwa. Ngaritsahawo wandru ikao ngwadhulumiwao ze haki zahawo bure watolwa harumwa ze taabu izo. Ngarambiao Azali yende zahe ha amani, hauka karitsuandza pvatsihe djamu. Karitsumtsaha hauka katsina ndrongo yafanya hena siku hadja kutotsimba bila hale zakaya. Ngaritsahawo ye ntsi yahatru yende harumwa amani, na hauka karina ushiya ze ndrongo zinu, mpaka walawa, mpaka walawa, mpaka walawa. Ngamdjo karibisha wana maudhok, wadje pvanu, wangezeze le djimbo la kimbwana lahawo. Na umbeshilani marahaba trenge watukufu, na ukaya maulu ngaridjo udjungena ha hayiri, hauka wandru wanu waroha harumwa yezi kamgwabezi. Ewa Komori ngasi pvanu. Djaishi yapvo. Ewa Komori ngasi pvanu. Wandru walio Châtelet kwadjakubali uka nganyi pvanu. Haukaya le djinga lidjao hambani hakuu. Esi wa Komori ngasi pvanu. Eri kubali ukaya ezendao ngizo ndjema hauka zitsi ndjema. Yaruwa kukozo. Swaswaburi ulinda heri hanywa urongoa. Shauru wani zaza salama. Haha. Ilo tsi lele djimbo, ha? Ilo tsi lele djimbo. Le djimbo ngandzo rinidjuwe nonono. Imara mbuwa. Namni, allô, allô, allô. Namnirentsi nilile, namnirentsi nilile, namnirentsi nilile, beramu wo itso pepea. Ngamwandzo nishiye, boshelele djimbo ilo ndrongoo. Namnirentsi nilile, namnirentsi nilile, namnirentsi nilile, beramu wo itso pepea. Envoyez. Ouais. Ouais, merci, merci. Ouais. Beau gosse, beau gosse. kiwatwani. Ilembelea. Wakomori walamuha, paka zibadiliha. Wakomori kwana weche diwani, paka ya système iwa wontsi. Ye système na ilawe, wo dhuluma na ulawe. Ye ntsi yahatru indjie harumwa maendeleo, rihundre demokrasi ya kweli, rihundre ze liberté zahatru. Wo msomo ulekeziwa, ye sura ilekeziwa, izo ni ziwani yao. Namrentsi rilile. Namrentsi rilile, namrentsi rilile. Ewe drapeau ya Sabontsi ngondo rilile. Ewa. Rilile ya. Na rilile ewe drapeau ya Sabontsi. Ewa. Komori haho ndo nguvu riho, yetsa iho baka za finiho. Ye système ya iwewe. Ye système ya pewu ya kila watu juu na iseza wa wontsi. Ye ntsi yahatru indjie harumwa maendeleo ya kweli. Mawatwaniya wa Paris, mawatwaniya wa Marseille, mawatwaniya wa Lyon, wa Nice, wa La Réunion. Onizani ngondo rambuwa, dawaho mwana meza shinkiwa, misose na miya zetomolwa. Yoshihuni fulisa hula, kuliwa zingini ngorelesa. Yoshihuni fulisa hula, kuliwa zingini ngorelesa. Owana watsitsishiwazo, na zantsi waonesiwazo. Owana watsitsishiwazo, na zantsi waonesiwazo. Siasa si ujaze roho, masisi baba ya ngoro, eka wa mudo wa jao. Kailawe, système ya pewu ndo watsutu. Kailawe. Mawatwaniya wa Paris, marahaba mendji, na ukase mbwana zatru zinu, zizaya faida zindji. Marahaba. Wasi wa Komori dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa ralelewa, Mola ne yarisaidia. Narikeni handzima, iretse watwaniya, bera mu isipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, edaula ibenuha, zisiwa zatru zitatiwa, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ya baba. nifu isa yahisa, rikazo kifu pvanu, namnisamihi leo, ba mbi seze video za leo ngadjoka mbili au ndraru, hauka i connexion pvo mtsana kayidjaka uka ndjema, sha à partir ya 17 heures ndapvo e réseau yaka uka ndjema, ndjema, ndjema pvanu. Apvo ngamtsaho samaha, oze video zaka mbili leo nda. Ça va, ça va, frère. Ati wona pvanu djao. Harika harumwa muhadhara. Mwelewa. Tende mbio hata. Mwelewa. Baba, salamu. Au baba. Mkazo kifu pvanu namla, ne dimanche idjao tsena kamgwa pvendze.